جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق معتزة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف هذا الكتاب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Babul istisqa, ini bab pada menyatakan sembahyang minta hujan. Istisqa, sembahyang minta hujan. Bermula sunnat muakkadah, sunnat muakkad bagi tiap-tiap seorang yang mukim dan yang musafir, sunat memohonkan hujan kepada Allah Ta'ala karena hajat akan air. Kumarau ini kan lawas kada hujan, beberapa bulan kada hujan, bertahun-tahun mungkin. Sunat muakkadah hukumnya bagi tiap-tiap seseorang, baik yang mukim di kampung ataupun orang yang musafir, sunat berdoa meminta hujan kepada Allah Ta'ala. Karena hajat akan air, sangat berhajat kepada air kan. Jikalau karena hajat isi negeri, jikalau karena hajat isi negeri Islam yang lain sekalipun, walaupun kita di sini hujan aja nah, cuma ada di daerah mana nang kada hujan, cuma daerah orang Islam juga, misalnya daerah mana luar daerah kita nih kan, misalnya di Jawa, misalnya di Jawa kemarau, kita di Kalimantan sini hujan aja. Nah di Jawa kemarau. Nah kita di Kalimantan ini sunat muakkadah hukumnya berdoa meminta kepada Allah agar di Jawa itu dituruni hujan. Jikalau karena hajat isi negeri Islam yang lain sekalipun, nang kada di kampung kita, di daerah lain nang kemarau nang kita sini misalkan kita sini penghujan aja, cuma ada di daerah lain yang kada turun hujan, lawas kemarau. Nah kita nang di sini disunahkan juga memohon kepada Allah agar dihujani di sana. Tapi jika tiada mereka fasik dan tiada bid'ah dan sesat i'tiqad. Tapi kita contoh tadi, misalnya kita di sini hujan aja, nang di Jawa kada hujan, lawas kada hujan, tapi penduduknya kada fasik dan kada orang bid'ah juga, dan kada orang nang sesat i'tiqad. Orangnya nang muslim nang beriman, bukan orang fasik. Nah kita di sini sunnah mendoakan agar hujan turun, bukan nang orang bid'ah, nah bukan sesat i'tiqad. Nang sesat i'tiqad ini contohnya sesat i'tiqad, keyakinan di hati sesat. Contohnya memadahkan Allah Ta'ala itu di atas, berkeyakinan di hati Allah Ta'ala itu di atas. Nah itu sesat i'tiqad.
atau memudahkan Allah Ta'ala tuh bertangan. Bertangan ya macam kita, berarti kan itu etikat yang sesat, keyakinan di hati nang kada bujur. Kalau kita nang orang beriman Ahlus Sunnah wal Jamaah kan etikat kita Allah Ta'ala tuh laisa kami selihi syai'un, kada ada sesamaan, kada kau disamakan dengan yang lain, kada ada sesamaannya. Men Allah Ta'ala di atas berarti ada sesamaannya kan, bertempat. Sedangkan Allah Ta'ala tuh kada bertempat. Atau memudahkan Allah Ta'ala bertangan. Ya kan ada ayat Al-Quran, yadullah fauqa aidihim. Itu memang bujur ayat di situ, tangan Allah di atas tangan mereka. Cuman itu bukan nang arti nang sebujurannya macam itu. Allah bertangan kada, ada takwilnya. Kalau nang kalimatnya memang macam itu kalimatnya, yad itu kan bahasa Arab tangan. Yadullah fauqa aidihim. Al-Qur'an itu. Cuman bukan nang itu maksudnya. Allah tuh kada bertangan macam kita. Kada berbentuk macam kita kada. Kada kawa dikaya apakan Allah Ta'ala itu bertempat kada juga. Kalau pang kita di hati ini memadahkan Allah Ta'ala itu di atas, nah etikat kita sesat, mesti kembali. Kada boleh macam itu etikat kita. Di etikat kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah Ta'ala itu kada bertempat di atas, kada di mana kada tahu, kada ada. Cuman ada nang kita meyakini Allah itu ada, itu aja. Allah ada, jangan dicari di mana jangan. Nah kayak apa jangan juga. Cuma yakin di hati Allah itu ada. Nah, dan kita bisa melihat nanti di akhirat, di dalam surga. Nah, orang beriman kan kawan melihat Allah Ta'ala dalam surga. Entah peluklah lah. Ada tahu juga itu. Doa dari Nabi itulah. Apa kalimat bahasa Arabnya ingatlah. Kalau dari Nabi bisa aja bujur itu. Kalau dari Nabi bujur aja. Artinya mas sayangi kan maksudnya, kadang Allah Ta'ala bertangan mamalok kayak nakawitan kita bang kan. Kalau doa dari Nabi boleh aja. Kalau memang doanya itu dari Nabi, kalimatnya macam itu, memang artinya macam itu, boleh aja. Cuman jangan diartiin macam itunya. Jangan diarti macam kawitan mamalok kita nih kan, jangan. Nya ada takwilnya. Ya kayak tadi kan memang Al-Qur'annya macam itu, tulisan di Al-Qur'an ada tulisannya yadullah fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Nah, tapi bolehlah kita mengatakan Allah Ta'ala bertangan, kan boleh. Padahal memang ayat Al-Qur'an ada tulisannya macam itu, tapi kada boleh kita mengatakan Allah Ta'ala bertangan, kada boleh. Etikot kita di hati nih. Sebab Allah Ta'ala itu kada sama macam kita, kada macam kita, kada berbentuk, kada kawa dikaya apa akan kada kawa. Bingung kita mun memikirkan Allah Ta'ala, memang kada boleh, kita kada boleh memikirkan Allah Ta'ala, kada boleh. Yang boleh itu memikirkan ciptaan Allah aja. Pikirkan ciptaan Allah, bagaimana tumbuh-tumbuhan kan, pohon itu macam bagaimana Allah menumbuhkan, bagaimana laut, bagaimana langit, bagaimana gunung, bagaimana bintang, bagaimana matahari. Nah ciptaannya jangan boleh dipikirkan. Kalau Allah Ta'ala-nya kada boleh dipikirkan kayak apa, jangan. Nah, cukup kita keyakinan di hati Allah Ta'ala itu ada, itu aja.
nang kayak apanya jangan dicari. Ya tadi kan i'tiqad nang memedahkan Allah Ta'ala tuh di atas, itu i'tiqad nang sesat. Atau memedahkan Allah Ta'ala betangan, sesat juga i'tiqadnya. Cuma mah kalau ada doa nang dari Nabi yang mirip-mirip nang mungkinnya kayak itu anunya bujur aja dari Nabi, cuma jangan dipedahkan Allah Ta'ala betangan itu narayana. Memeluk macam kawitan memeluk anak jangan. Artinya Allah Ta'ala mah menyayangi kita. Ada kan hadis juga bahwa Allah Ta'ala setiap malam turun di sepertiga akhir malam. Hadis dari Nabi kita kan Allah Ta'ala turun. Berarti berbentuk kurangnya Allah Ta'ala itu turun, bukan Allah Ta'ala turun. Itu ada takwilnya. Rahmat Allah Ta'ala yang turun, kasih sayang Allah Ta'ala yang turun. Allah Ta'ala turun berarti Allah Ta'ala turun di atas kan turun ke bawah. Nah kada boleh kita macam baik tiket macam itu. Jadi ada Quran, ada hadis yang kada boleh kita menganukan secara nang arti ini tuh kada boleh. Ada takwilnya. Ya jadi seandainya nang di kampung sana misalkan di Jawa tadi awas kada hujan kemarau nih, awas kada hujan, cuma i'tikad buhan sana salah. I'tikadnya sesat, memadahkan Allah Ta'ala di atas, memadahkan Allah Ta'ala betangan. Nah, kada sunat kita mendoakan mudahan turun hujan, kada sunat. Jadi nang disunatkan memintakan hujan kepada Allah ini orangnya nang penduduk itu kada fasik. Nah, bukan orang nang bid'ah dan bukan orang yang sesat i'tiqad. Maka minta hujan itu atas 3 bahagi. Kemarau lawas tadi kan, lawas kada hujan. Nah, cara anunya ada 3. Bahagian yang pertama dengan meminta doa tiap-tiap seseorang kepada Allah Ta'ala, masing-masing seorang dirinya atau berhimpun pada barang tempat. Nah, pada barang ketiga yang dikehendakinya. Jadi cara yang pertama berdoa masing-masing. Di manakah berdoa? Surang masing-masing atau dalam perkumpulan. Nah, berdoa minta hujan kepada Allah. Nah, itu cara yang pertama. Kemudian bahagian yang kedua adalah ia dengan minta doa kemudian atau sesudah daripada tiap-tiap sembahyang, dan jikalau sembahyang sunat sekalipun. Nah, ini setiap kali mbah sembahyang berdoa minta hujan, baik sembahyang fardu atau sembahyang sunat. Nah, berdoa terus minta hujan. Dan di dalam khutbah Jumat dan barang sebagainya. Jadi dalam waktu imbah sembahyang fardu berdoa minta hujan, imbah sembahyang sunat berdoa minta hujan. Dalam khutbah Jumat dibuat juga doa minta hujan. Dan barang sebagainya di mana di lain waktu minta terus hujan. Jadi imbah sembahyang minta hujan, berdoa terus. Karena doa kemudian atau sesudah daripada sembahyang terlebih hampir kepada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa sesudah sembahyang itu terlebih hampir kepada diterima, makbul kan. Karena doa sesudah sembahyang terlebih hampir kepada diterima Allah Ta'ala. Nah, kemudian cara yang ketiga, bahagian yang ketiga, yaitu yang terafdal caranya nih, yang
lawas kada hujan tadi caranya itu yang minta hujannya, bahwa hendaklah menyuruhkan sultannya jadi kita kan pemimpin negara atau pemimpin nang provinsi atau pemimpin kabupaten. Kalau kita di sini kan bupatinya menyuruhkan bupati misalnya kan atau naibnya akan segala manusia. Misalkan ini contoh aja kita di Barito Utara nih, nah kemarau misalnya lawas kada hujan, kemarau panjang. Nah, hendaklah si bupati ini menyuruh masyarakat Barito Utara ini misalnya kan, nah segala manusia dengan berbuat amal kebajikan, yaitu seperti memberi sedekah, bersedekah. Masyarakat disuruh bersedekah dan memerdekakan sahaya, memerdekakan budak. Enggak ada lagi pokoknya ini bahari budak, memerdekakan budak, dan taubat daripada segala dosa. Nah, jadi misalkan kita di sini tadi, nah bupatinya menyuruh agar masyarakat di sini berbuat amal kebajikan, diantaranya bersedekah. Nah, kemudian taubat daripada segala dosa dan mengembalikan hak segala mereka yang teraniaya. Nah, misalkan di pasar dalam jual beli si penjual ini mengurangi takaran, nah mengurangi timbangan, mengurangi ukuran, nah maka itu harus diberesakan dulu. Ada yang pernah mengurangi timbangan nang mestinya sekilo 9 on aja dijual orang. Nah itu mesti berurusan dulu. Siapa nang dijualinya itu nang kurang mesti dibayarinya. Nah, beresakan dulu masalah nang di masyarakat. Misalkan kan si penjual ini curang, semestinya sekilo itu kan 10 on. Hanya menjual 9 on aja, kurang seon, berarti kalau orang menukar 10 kilo, 1 kilo kurangnya kan. Nah itu mesti diurus dulu, diberesakan dulu. Mengembalikan hak segala mereka yang teraniaya. Teraniaya kayak itu kan zalim kan si penjual nih, teraniaya si pembelinya. Jadi mesti dikembalikan dulu itu. Misalkan si penjual si pembeli tadi jadinya menukar 10 kilo, nah pas mau ditimbang sebujurannya 9 kilo aja. Nah terjadi kemarau panjang itu mesti diberesakan dulu. Si penjual ini mesti mengembalikan yang 1 kilonya itu. Ataupun misalnya ada orang yang mencuri, misalnya mencuri apa nang di rumah orang dicurinya, misalnya laptop kah, apakah HP kah. Nah, si pencuri ini mesti mengembalikan dulu barang yang dicurinya itu. Mun kada kau mengembalikan, nah minta ridha, minta halal dulu. Barangnya kada ada lagi. Bapadahai minta dulu, minta ridha, minta halal. Macam itu mestinya dulu. Mengembalikan hak segala mereka yang teraniaya. Dan sunat bahwa menyuruhkan sultan atau naibnya agar mereka itu dengan mengerjakan puasa 4 hari. Jadi di samping menyuruh nang berbuat kebaikan tadi kan si pemimpin nang daerah ini menyuruh bersedekah, menyuruh nang apa tadi mengembalikan nang hak-hak nang teraniaya. Nah di samping juga si kepala daerahnya ini mau nyuruh masyarakatnya agar berpuasa 4 hari.
mengerjakan puasa 4 hari, yaitu 3 hari berturut-turut dahulu atau sebelum daripada pergi ke padang atau ke tanah lapang. Jadi disuruh si pemimpin daerahnya misalnya menyuruh kan menyuruh mau puasa 4 hari ini. Misalkan mulai hari Ahad, Ahad, Senin, Selasa, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, 4 hari kan. Mengerjakan puasa 4 hari, yaitu 3 hari berturut-turut sebelum pergi ke tanah lapang, dan sehari yaitu yang keempat tatkala pergi ke tanah lapang, ke padang atau tanah lapang. Jadi kan misalkan puasanya mulai hari Ahad, Senin, Selasa 3 hari puasa kan di rumah aja berarti itu. Nah pas hari keempat itu waktu kita berangkat ke tanah lapang untuk berkumpul melaksanakan sembahyang istisqanya ini nah dalam keadaan puasa juga itu. Di hari kita menuju ke tanah lapang itu puasa keempatnya. Sehari yaitu yang keempat tatkala pergi ke padang atau ke tanah lapang. Maka dengan suruh sultan atau naibnya jadilah puasa itu fardhu. Maka wajib atas yang kuasa daripada mereka itu puasa 4 hari dan wajib berniat pada malamnya. Jadi bila pemimpin daerahnya ini Jarasidin puasa 4 hari, nah masyarakat ini wajib puasa, wajib bagi yang mampu. Macam kita nih kan mampu aja puasa, wajib puasa dan wajib berniat malam harinya, macam Ramadan nih kan. Wajib puasa karena suruhan pemimpin daerah tadi. Wajib puasa 4 hari berturut-turut. 3 harinya kan puasa di rumah, hari keempat menuju ke tanah lapang tadi untuk sembahyang istisqa tadi. Wajib kita mampu, masyarakat ini wajib puasa karena suruhan pemimpin tadi. Artinya bila ada puasa kita berdosa itu. Dan wajib berniat pada malamnya macam Ramadan nih kan. Wajib berniat pada malam harinya. Dan demikian lagi wajib atas mereka itu mengerjakan tiap-tiap yang disuruhkan oleh sultan tadi dengan dia. Nah, suruhan sultan tadi seperti memberi sedekah. Jara sultan, jara pemimpin daerah tadi misalnya, masyarakat mesti bersedekah. Nah, jelas kan nang sugih bersedekah kepada nang fakir miskin kan. Wajib hukumnya nih karena suruhan sultan tadi. Bila kada melaksanakan berdosa berarti karena wajib hukumnya. Padahal kan asal hukum sedekah itu sunat. Tapi waktu nang musim kemarau tadi ngelawas kada hujan tadi. Nah, si sultan atau pemimpin daerah tadi menyuruh bahwa masyarakatnya mesti bersedekah. Maka wajib hukumnya bersedekah. Hukum nang sunat jadi wajib itu. Nang jelas nang orang nang mampu bersedekah kepada nang kada mampu. Jadi wajib masyarakat mengerjakan tiap-tiap yang disuruh oleh sultan tadi atau pemimpin tadi. Nang bersedekah atau nang mengembalikan nang hak-hak nang orang teraniaya tadi wajib itu hukumnya. Nang misalkan nang penjual ini curang, culas
Nah, mengurangi timbangan itu wajib mengembalikan kepada si pembeli yang dicuranginya itu. Maka pada hari yang keempat hendaklah keluar mereka itu ke padang atau ke tanah lapang dengan puasanya. Nah, jadi berpuasa pada hari itu kan 4 hari puasa. Mulai hari Ahad tadi, Ahad, Senin, Selasa, 3 hari. Hari yang keempat waktu menuju ke tanah lapang puasa juga itu. Serta memakai pakaian yang buruk-buruk lagi berjahit. Memakai pakaian yang buruk-buruk lagi berjahit, dan jangan memakai bau-bauan, jangan memakai wangi-wangian, dan perhiasan jangan berhias. Laki-laki misalkan jangan berjam tangan, jangan pakai cincin. Bini-bini jangan memakai cincin, jangan memakai kalung, jangan memakai apa-apa nang perhiasan tuh jangan. Jangan memakai perhiasan. Jangan memakai bau-bauan yang wangi, jangan, kada boleh juga. Dan jangan memakai pakaian yang baru, jangan memakai pakaian yang baru. Jika berjahit sekalipun, walaupun pakaian berjahit. Kalau kita berumrah kan, berhaji, berumrah itu kan waktu tawaf itu pakaian kada berjahit. 2 lembar aja kan kita laki-laki nih. 2 helai pakaian. Satu nang anu di pinggang, baliliti pinggang, masa satunya nang anu ke bahu. Pakaian yang kada berjahit itu kan. Tapi kalau untuk nang istisqa minta hujan ini pakaiannya berjahit aja, cuman pakaian yang buruk-buruk, arti yang buruk nih pakaian yang lawas, jangan pakaian baru. Nah, macam itu sunnahnya. Nang kita pakai pakaian nang sudah lawas, pakaian nang buruk buruk banget yang sudah lawas itu, bukan pakaian baru. Jadi beda dengan kalau hari raya kan, kalau hari raya disuruh kan pakaian yang baru, baru-baru, berharum-harum. Nah, kalau nang waktu nang musim kemarau nang minta hujan ini, waktu ke padang antara tanah lapang itu, kita disuruh memakai pakaian yang buruk aja, dan jangan memakai minyak wangi, dan jangan memakai perhiasan. Yang macam laki-laki jangan berjam tangan, jangan memakai cincin, jangan. Bini-bini macam itu juga, jangan memakai kalung, jangan memakai nang anting, jangan memakai cincin, jangan memakai gelang, jangan bermake up, jangan juga, jangan boleh berhias. Hanya hendaklah disucikan mereka itu dirinya. Cuman diri dibersihi kan. Ada banyu, misalnya ada banyu sedikit, mandi dulu kita dengan bersugi, bersiwak dan mandi kalau ada banyunya. Kalau ada banyu sedikit di rumah, ada banyu buruk kan, misalnya ada sedikit masih, kalau mandi kita. Nah, nyata jelas ada banyunya, mandi kita, bersiwak dan menghilangkan bau yang keji. Bau nang keji kan misalnya nang bau paluh tuh, kalau bau kada nyaman, dihilangkan. Dan hendaklah pergi mereka itu ke tanah lapang pada suatu jalan, dan kembali mereka itu daripada jalan yang lain. Jadi berangkat ke tanah lapang itu dari satu jalan. Nah, jalan yang ini, misalnya kan, kita pas bulikannya jalan yang lain. Nah, dibedakan nih jalannya, jalan datang lawan jalan bulik.
Berbeda. Pernah ya kan kita melaksanakan nih sembahyang istisqa kemarin itu rasanya di halaman kantor bupati, rasanya itulah tahun berapa itu pernah kan kita waktu nang lawas kada hujan, pernah kita melaksanakan sembahyang istisqa di halaman kantor bupati rasanya lah, imamnya si Ustadz Rusmadi itu. Pernah kita melaksanakan. Jadi datang ke situ kita menujunya jalan kita berangkat itu beda dengan jalan pulangnya. Hendaklah pergi mereka itu ke tanah lapang pada suatu jalan dan kembali mereka daripadanya pada jalan yang lain. Artinya berbeda nih jalan tulaknya lawan jalan buliknya. Jangan jalan situ berangkat, jalan situ bulik juga jangan. Dan sunat keadaan mereka itu merendahkan diri dan tetap kepada Allah Subhanahu wa taala tatkala berkata-kata dan berjalan. Mengingat Allah aja, merendahkan diri, tawadhu. Ingat kepada Allah tatkala berkata-kata dan berjalan dan duduk. Serta hadir hati mereka itu dan penuh dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takutan naik kan? Lawas kada hujan nih. Takutan naik hati. Kita nih banyak dosa, banyak nang kezaliman yang dilaksanakan. Mesti takutan naik hati kita. Kan hujannya rahmat. Lawas kada turun. Takutan naik hati kita. Rahmat kada turun. Mungkin kita banyak berdosa kan. Banyak melakukan kezaliman. Takutan naik hati kita. Penuh dengan takut akan Allah Ta'ala. Dan sunat bahwa keluar mereka itu ke padang atau ke tanah lapang tadi serta segala orang yang tua-tua daripada laki-laki dan perempuan dan segala kanak-kanak dan jikalau tiada mumayyiz sekalipun dan segala binatang-binatang, maka didirikan akan dia pada sebelah tempat. Nah, jadi disunahkan keluaran bertaan tuha-tuha buai juga nang laki-laki atau bini-bini angkakan nang belum mumayyiz dibawa juga bertaan. Nang belum mumayyiz ini kan umur nang 3 tahun 4 tahun itu kan. Belum mumayyiz ngarannya akan nang dibawai juga. Nah, binatang-binatang dibawai juga. Sapi, kambing, ayam bawai juga. Cuman nang binatang ini diulahkan tempatnya basing yang di sebelah. Diberikan akan dia pada tempat di sebelah nang binatang tadi kan. Jadi sunat bawa binatang tadi. Misalnya ada sapi, kambing, ayam bawa aja. Nah, cuman tempatnya dilainakan nih. Jangan bercampuran kita. Dan makruh membawa keluar segala kafir zimmi. Nah, makruh membawa orang kafir zimmi. Orang kafir zimmi ini orang kafir yang berdamai dengan kita. Orang non muslim tapi nya baik aja lawan kita. Kafir zimmi ngarannya. Bukan kafir harbi. Kalau kafir harbi ini orang kafir nang memerangi kita macam Israel itu kan orang kafir jimmi, kafir harbi ngarannya. Bukan Yahudi.
Orang Israel itu bukan kafir harbi, kafir nang memerangi kita orang Islam. Nang di sini kafir zimmi ini orang kafir nang damai jika kalau kita nya. Nah, makruh di bawah itu. Makruh membawa keluar segala kafir zimmi. Makruh membawa kafir nang damai lawan kita. Tetapi jika datang mereka itu sendirinya, maka janganlah dilarang. Nah, tapi bila nang makruh ini kan kita nang membawa ibuannya, makruh hukumnya. Tapi bila buhannya nang tangan seorang, 4 orang kita juga, nah kada boleh juga kita melarang, kada boleh juga. Nang makruh tadi kita membawa itu makruh. Tapi kalau buhannya anak 4 datang seorangannya, nah kada boleh kita melarang. Anak anu kan juga nih 4 andil juga minta supaya hujan juga, minta kepada Allah. Jangan. Tetapi jika datang mereka itu sendirinya datang seorang, maka janganlah dilarang. Tetapi hendaklah disebelahkan tempatnya, jangan diberi bercampur dengan orang Islam. Nah, tapi berbeda juga tempatnya, jangan bergabung lawan kita. Nah, ada disediakan tempat nang khusus. Nah, masalah sembahyang minta hujan, nah kayak itu cara-caranya. Nah, batas itu aja. Wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa hadina tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma ij'alna min ibadikas salihin wa min awliyaikal muttaqin min hizbikal muflihin ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, masyaallah. سعادتي وأفكاري تجري الحروف